Hambai. Actually, A K Mishra. A K Mishra no kha khaio lukurok jotono sini kena. A K Mishra tei onek kisu kwbangma borok kok saka. Buko interlocutor, buko A K Mishra rok hwnwi. Bubagra sob somoi naio je chini Tiprasani permanent solution. Hingke miya, aboni swkang bo kwbangma A K Mishra bai meeting kha Delhi rogo. Delhi waisa meeting phuru bo ang present tongo, Bubagra tei kwbangma MLA tai leader rok present tongmani aphuru EM rok. Aphuru bo meeting khaima jaga tongo. Hingke aboni yagulo miya A K Mishra je phaimani, oro bo meeting o manjakha. Kaisa no saimano je meeting kaham wngkha hinwi saimano, kaham khe meeting wngkha. Hingke chini Tipra Mothani dabi to ekta no, permanent solution, Greater Tipraland. Greater Tipraland rwkhe se chini permanent solution wngnai hinwi no chini Bubagra saka. Tai kwbangma miya leader manjakha chini party ni president borom gwnang Bijoy Kumar Hrangkhawl, hingke chairman TTAADC ni borom gwnang Jagadish Debbarma, hai kheno chini LOP borom gwnang Animesh Debbarma, tai kwbangma EM, MLA rok tai MDC bo manjakha. Hingke jotono kok narakha, jotono kok saka chini laibuma no twi. Laibuma means jeta kubui kok no twi. Chwng tangwi chini permanent solution Greater Tipraland sana nangkha hinwi kok ma tisaka miya, kok rok salai saka, ekta no lama permanent solution chini Greater Tipraland hinwi kok saka. Hingke meeting to kaham no hinwi saimano, meeting kaham no wngkha, kha khaio. Jodi no kubui no India government Tiprasa bai hamkrai nai tongo hwnkha khe ekta solution wngnai. Jodi sudu politics ni bagwi jodi khai tong khe to maya, borok riyangnai, bwskang nukjaknai borok bujotwi chini Tiprasa no hamjak. Ar chwng to manthang maya thwng Tiprasa rok thansa khai Bubagra no logi rino choba khainai chini Tiprasa ni manthang bagwi. Hingke miya saimano kaham meeting khanai. Hingke miyani je koklam salaimani yagulo Delhi o teisa ringjak khe abo hai rok kunu koklam? Omo hai to kunu kok kwrwi, bo to central government ni wngkogwi phaio. Hingke central government thani message rwnai bo kaham khe. Abo central government uansuknai, India government uansuknai, tamo khainai. Jodi no kwbangma wngkha twi saka, agi rogo bo je wngkokmani, chini manthai rok mamani. Jodi no India government naikhe khe ta maya tong. Jeta kubui kok, India government agi rogo choba bai no chwng chini safeguard ni bagwi jeta rokha kobos chini TTAADC mama rok. Omo hai khe mankha. Jodi no India government kubui nai hwnkha khe abono sana muchungo. Chwngno borok permanent solution khairwnai. O kok saimano. Tabuk Greater Tipraland ni sanmungo tei ADC no twi je kunu amo hai document ba memorandum rok rwjak kha kwtal khe miyani salo. Abo to already memorandum yapharnani ya, main to discuss khainani se, mane bini jotonino kok khnanani se bo phaio. Oro tini waisa chini hao Tripura simi achukya, kwbangma bar cholwi tongo. Mane kok cholwi tongo, alochona cholwi tongo je tamo tamo khaiman, hwnkhe chini Bubagra to srai srai saka. Puila simi je kok samani tabuk same kok no. Chini permanent solution nangnai, chini Greater Tipraland hinwi tabuk jora sai tongkho hwnkhe. Abo to yapharnai tongo bo note rok khai talango tam tam jeta nangmani. Hwnkhe agirok to yaphajak tongo, tabuk omo hai kheno kok rok, lam rok sai rok khe chini omtwi nango. Tei kaisa tabuk miyarokni salo to kwbangma BJP bodolni phaisingtwi bo malaikha hinwi je bwswk speech rogo bo nukha je Tipra Mothani Greater Tipraland, Tipra Mothani interlocutor sanmung bai interlocutor khe hasteo phaikha. Phaimani yagulo kwbangma bororok juda bodolni phainai aro malai phaikha. Abono mane Tipra Mothani interlocutor swnamjago, kebengna bagwi amo hai khe phai malai, abono khe bahai khe nuk. Abo to jeta kubui kok, Tipra Motha demand hai khe chini bubagrani choba chetongma bai se kintu abo interlocutor chongjago. Hwnkhe horkam, hwnkhe kwbangma party ba organization malaikha. Borok tamo discuss khaikha, abo to siliya, bo discuss khaima kwrwi, kintu phiyaba bubagrano kwbangma tei swngbai malaima pore bo, kwbangma somajpoti rok bai discuss phuru bo, kintu bubagrano logi eke misa koikha je nwng logi tongdi hinwi tonwi no kok sakha. Hwnkhe kwbangma somajpoti, kwbangma malrok to chini Tiprasani hamkrai bagwi no sakha. Kintu tai onyo party rok nai tongmani, kwbangma malaimani tangwi malai, tangwi kokha siliya. Jehetu government o tong tongo, nijini sorkar tong tongo, nijini sorkar tong tongkhe to nwng nijini sorkarno chap rwui saimano je chini omtwai dorkar. Hwnkhe nukjakha kwbangma borok abono twi issue kwbangma khaikha. 6-7 mas motamuti abono twino kintu issue khaikha. Buko AK Mishra, jara sanairok bo kintu o jaga malaikha. Hwnkhe swrai swrai nukjakha na. Mane jeta bubagra sao, abono wngkha. Abono sao. Aboni kwcharo bo kebengnani onek chesta khaikha. Ang saimano, direct saimano mane eto din phainani. Hwnkha khe tang o jaga kebengwi buko AK Mishra ni sana nangna. Othoba bongno tebo chabrwna se dorkar kalaimani. Dorkar kok sana nangnai. Hwnkhe abono sana muchungo thansa swbainani ekta chokranto tongo hinwi saimano agi. Hwnkhe haikhe sawi kok thokai sao hwnwi bongno swbainani hai mani hai ma tongna ang uansukmani. Khe tini srai srai nukjakha. Bubagrano logi rwui thansa khe tongwi khorang khaikha khe chini dabi hachal wngla gana wngnai. Chini dabi manai hwnwi chwng khao chongwi mano. Hwnkhe chini thansa tongwi chirikhokmani khorang khaimani bo chwng mukumu manjak. Chini TTAADC khe Bijarangkor bo India government accord khaino tini chwng tini tinta seat mankha. Ta bebak thansani choba, thansani khorang. Khe lukurokno sana muchungo kwbangma borok kwbangma kok sanai. Ekta uansukdi bubagra chwngno logi rwi tongo, chini bagwi chirikhok tongo, choba khai tongo. Chwng bubagrano logi rwui phan kwrak khe tongwi khorang thansa khainani abo simi se tongo hinwi joto lukurokno sana muchungo. Hwnkhe tabuk je sanai bono tini kwbangma rokno malaima nukha. Abo to channel, social media ba news channel rogo nukhe saimano kwbangma borok tamo kok sakha o bepar twi. Hwnkhe tini bongno bo malaima nukha. Hwnkhe sana muchungo thansa khe tongbaidi chini dabi hachal wngya ganai phaikha hinwi saimano. Omo khe thansa tongkha khe chini dabi no kebo kasui manglak rwnani baidho wngnai. Hwnkhe dabi mankha mean chini solution wngnai chini Tiprasa. Hwnkhe aswk sana muchungo joto lukurokno thansa tongbaidi bubagrano logi rwdi.